Fokupers kondena maka'as asaun violénsia hasoru feto, no ezije autoridade kompetente atu prosesa suspeitu ne'ebé halo krime ne'e tuir dalan justisa. Liuhusi konferénsia imprensa, portavós Fokupers, Natália de Jesus, tersa-feira loron 20 fulan Agostu tinan 2024, iha salaun Fokupers Farol, Dili. Nia hatete, Fórum Komunikasaun Feto Timor-Leste mai ho ninia vizaun katak feto Timor-Leste moris iha dame, iha uma laran, komunidade no nasaun ne'ebé respeita igualdade jéneru. No Fokupers nia misaun maka hapara violénsia, hahú husi nivel indivíduu, uma laran, to'o nivel institusionál nian, liuhusi movimentu hodi hakbiit feto iha aspetu hotu, ho servisu integradu. Nune'e feto ho mane iha konsiénsia, komprensaun no kapasidade atu sai husi problema injustisa no dezigualdade jéneru. Fokupers mós iha papél importante ida iha sosiedade hodi haree kona-ba problema violénsia doméstika, violénsia bazeia ba jéneru ne'ebé akontese iha Timor-Leste, no oinsá mak bele halo prevensaun iha nivel komunidade, família no sosiedade. Liuliu atu asegura feto no labarik feto livre husi diskriminasaun, asédiu seksuál, violasaun, torturasaun, lakon liberdade no lakon vida, kauza husi violénsia. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi portavós Natália de Jesus. Komunikadu imprensa. Fokupers kondena maka'as asaun violénsia hasoru feto, no ezije autoridade kompetente sira lori kriminozu sira ba justisa. Fokupers, Fórum Komunikasaun Feto Timor-Leste, organizasaun naun-governamentál ida ne'ebé servisu iha área direitus umanus, liuliu ba direitu feto no labarik feto ne'ebé sai vítima husi violénsia bazeia ba jéneru. Fokupers mai ho nia vizaun feto Timor-Leste moris iha dame iha uma laran, komunidade no nasaun ne'ebé respeita igualdade jéneru, no ho misaun hapara violénsia, hahú husi nivel indivíduu, uma laran, to'o nivel institusionál nian, liuhusi movimentu hodi hakbiit feto iha aspetu hotu-hotu ho servisu integradu. Nune'e feto no mane iha konsiénsia, komprensaun no kapasidade atu sai husi problema injustisa no dezigualdade jéneru. Fokupers mós iha papél importante ida iha sosiedade hodi haree kona-ba problema violénsia doméstika, violénsia bazeia ba jéneru ne'ebé akontese iha Timor-Leste, no oinsá mak bele halo prevensaun iha nivel komunidade, família no sosiedade, liuliu atu asegura feto, labarik feto livre husi diskriminasaun, asédiu seksuál, violasaun, torturasaun, lakon liberdade no vida tanba violénsia. Tinan hirak ikus ne'e, Fokupers no ita hotu akompaña iha média sosiál, hanesan jornál, televizaun, Facebook no seluk tan, notísia sira hatudu katak feto no labarik feto mak sai vítima hanesan husi aktu asédiu seksuál, violénsia fíziku, violénsia psikolójiku, violénsia ekonómika, no omisídiu agravadu, no mós violénsia sira seluk. Aktu hirak-ne'e, violasaun hasoru feto no labarik feto ne'ebé akontese iha munisípiu sira hanesan iha Likisá, Baucau, Ainaro, Bobonaro mak hanesan Batugade, Atabae, Cailaco, Same no Dili, hanesan Bebonuk, Comoro, Raikoke. No ikus akontese iha merkadu Taibesi, ne'ebé sai ona atensaun públiku. Relatóriu organizasaun sosiedade sivíl, relatóriu husi institusionál GSMP, 2022, konfirma katak entre tinan 2020 to'o 2022, kazu violénsia bazeia ba jéneru okupa fatin aas liu entre 71% to'o 75% husi totál kazu krime ne'ebé GSMP monitoriza iha tribunál sira. Fokupers rejista 95% sobrevivente violénsia doméstika. No maioria hela iha uma mahon Fokupers, tanba ta'uk, la seguru no trauma. Faktu ne'e hatudu katak violénsia bazeia ba jéneru reprezenta persentajen boot liuhusi sistema judisiál formál Timor nian, maibé to'o ohin loron instituisaun Estadu, partikularmente setór justisa, sira la hatudu esforsu no halo ezersísiu ho vizaun institusionál ida klaru atu responde ba realidade hirak-ne'e. Fokupes lamenta no kondena maka'as kualkér aktu violénsia sira-ne'e nu'udar siklu violénsia ne'ebé kontinua. Tanba implementasaun Lei Kontra Violénsia Doméstika númeru 7/2010 seidauk másimu, mezmu iha polítika ho inisiativa oioin, maibé sei iha nivel serimoniál de'it. Ho nune'e, Fokupes mós halo nia autoavaliasaun atu hadi'a di'ak liután Fokupes nia prestasaun servisu prevensaun no responde ba violénsia hasoru feto no labarik-feto sira. Tanba ne'e, Fokupes hakarak apela no ezije ba entidades no autoridades relevantes sira hotu hanesan tuirmai. Parlamentu Nasionál tenke asegura alokasaun orsamentu sensivel ba jéneru iha Orsamentu Jerál do Estadu iha liñas ministériu xave sira ba implementasaun Lei Kontra Violénsia Doméstika no Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru 2022-2032, no halo fiskalizasaun ho rigorozu ba ninia implementasaun programa sira. Rua, husu ba Igreja Katólika no konfisaun relijiozu sira hotu iha Timor-Leste atu reforsa liután formasaun ka papél pré-matrimóniu ba komunidade em jerál, tuir prinsípiu no valores relijiaun ida-idak nian, promove pás no respeita direitus umanus no hakribi violénsia. Tolu, husu ba órgaun judisiáriu sira atu implementa Lei Kontra Violénsia Doméstika no lei sira seluk ne'ebé relasiona ho aktu krime ho rigorozu, no aplika duni tuir normas judisiál ne'ebé iha ona, no avalia regularmente tendénsia krime sira ne'ebé julga iha tribunál no pena ne'ebé aplika ba kondenadu sira. Ida-ne'e esensiál tebes atu asegura katak sistema legál ka jurídiku funsiona hodi garante protesaun adekuadu ba vítima sira no prevene krime seluk akontese iha futuru. Husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste halo atuasaun imediata ba krime públiku tuir lei haruka no knaar PNTL nian ho severidade. Reportajen Senhorinha, Rosela Angela, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.